Оны тапсырат та кетет. Содан соң одан алаңсыз құтыламын. Тамаша, ең оңтайлы шешім осы. Қоя торшы, Гери. Көз жасымды тия алмай отырғанымды көрмейсің бе? Кейін керіңіз, мен жылап жатырмын. Қайырлы таң, Спанчбоб. Спанчбоб? Спанчбоб! Спанчбоб! Кешіріңіз, пап ханым, сіздің көзіңізге көрінбейін деп жасырынып жүрмін. Солай ма? Менің сөзіме мән берме, жаңа бір әдісті көру керек. Пап ханым, мен сізді ұмытып қалған шығарсыз, мен... Дыбыс өшірілген. Уақыты жоғалтпайық, Спанчбоб, алда бір күн бойы көлік айдаймыз. Пап ханым, мені неге шалғайдағы қорқынышты бір жерге әкелдіңіз?